arin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna Luzon, Visayas, Mindanao, good morning po. Ako pa ng lingkod, Mardela tayong iba. Welcome sa programa. Aram mo niya itong unyang pong Friday. wake up. Petsa 10 sa bulan kan Enero 2025. Ang bilis ng panahon na di. Madali na naman magkabanga ng Enero. Parang kailan lang. And siyempre mga tugang, larong technical, kasabay nato dyan si Ronald Baldo. Yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Production Assistant Center, yaon dyan si Shara May Liron. Newsroom, Angel, Jenny, and Mary Joy Jeresco. Yaon man sa luwas sa Mega Force Patrol. Madagos pong pangalan ng mga istorya para may balangibog sa Banuan na si mabukaan mga turog sa pansitan. Yaon dyan si Chief of Reporters, Field Commander Jimmy Nasalita sa 3rd District, Caraga Area, si Karen Ala, asin sa Kapitolyo. Yaon man si Joshua James Bino sa Legazpi Port District, asin sa regional offices. Mandang yaon si Partner Al sa City Hall. Diman sa Counting sheep, 1st District, Pading Jomar Bien sa Mobile, siyempre, dahil iba. near. Ang mata ng DCB sa kalsada, si Henry Dabongoy Mata. Kami po kabos minasaludar, mga kabayan, minapapon sa Ramong Morning. Happy birthday sa mga birthday celebrators. Happy birthday kay Kuya June Apulis. You don't come out, At saka kay moon is bright, I'm Ma'am Lisa. Evangelista, happy birthday. gonna knock and ring and tapping up, Pwede na i-LBC na sana sa kunyan. tapping up. Sukik. Alright, mga tugang, hanggang alas 11 lang po kita. Kapag alas 11, makakaibanan ta po mga tugang sa sendang Maiden Broadcast for 2025. Ang ang Department of Trade and Industry para po sa Consumer at Negosyo Program. Yan. Partner po natin yan para po sa pagpapaabot ng mga impormasyon, manungod po sa pagnenegosyo, sa mga regulasyones, mga tugang sa tuya pong mga parabakal, asin po sa mga paratyenda, mga negosyante, asin mag-iyang kita. What's in it for 2025 para po sa DTI, ano? Maasabutan na po yan, mamaya po yan 11 to 12, okay? Every first Friday po yan, pero kan first Friday kaya medyo lang anong garo kaya ngunya sila mga program, Jerome, tama? Ayan. Okay, di. Laban po sa mga kababayan ta, good morning sa mga taga Santo Domingo. Good morning po sa Indo, and sana okay kamo asin nakauli nin ligtas, asin matiwasay mga tugang su mga kababayan natin na na-stranded kasubanggi. Pirming nangyayari mga tugang para po dyan sa sa mga wiwaralat kan mga jeep na dahil nabibaralikan ng mga empleyado. Nangyari na naman kasubanggi. Maringan ita natsyempo mambaganaan mga barangay, iguana na ng mga rescue vehicle na naitao. So yun organisar ni Mayor June na rescue kaya
ruminuso duman sa mga rescue vehicle John, Ronald, kang mga lambang barangay. Parang hakuton sa, hakuton sa sa mga pasahero ta, sa mga na-stranded po dyan na, pirmi po yan pagbanggi na, lalo ko naguran-uran, ano daw yan ta, harog po ka ng naging ugali kan mga drivers ta, baka pwedeng pag-usapan nyo yan, tabi, Chairman Committee on, Transportation, si, Kapjer, pagkatapos yung pamunuan kang yung asosasyon po kan jeep, dapat ay pagpabayaan natudnin doon pagkaaga pagkatapos dahil na rin babalikan tamili na yung klase. Tapos ang makonsuelo ta kanagarabutan sa mga rescue vehicle may nagabot man ang jeep na dagit. Di ba? Pero aluyo na ito nakahalat pala ng mga pasahero. Kaya pag-usapan nyo yan. Ang ngun yan, talagang di man pwedeng pabayaan ka mga barangay, di man pwedeng pabayaan yan kang alkalde na dahil mag-akudir duman. And igungani na mga isinarabay pa na dahil ng biyaheng tabako. O na isarabay pa sa mga Pasang Fernando asin supasiring po duman sa diversion road. No? And then may nakantos pang sa buhatan. No? O sana maging responsable man kita tabi. Mga mga kagulong. Mga nasa mga nasa sektor po kan transportasyon, pag inatod ta, balikan ta. Primero, it takes two to tango bagay. Yan ang nagbubuhay sa tuya eh. Without them, yung mga pasahero, wala tayo. Di ba? So dapat balikan ta. Magururon. Asin mag-coordinar. Bago man lumargan mga rescue vehicle mag-coordinar ka mo dyan sa, niyo mas ng parada ni Buda dyan sa, sa action center. O paisi duman. Ang ide na kami ngayang jeep tabi na mabilta, bala na kamo. Okay, may jeep ngayang pasiriri ngayon duman para kung sa pasahero, tayo hindi man magkaburyo, as hindi ka mo magginanakit na sinurundo sa mga pasahero po duman. Ay ko para haralat nindo biroon mong halabao na supila. May mga nagtirex na, and after 30 minutes, saka ka mo maarabot. Anong klase an? Di ba? Yan din ang saro na dahil natitildong kang LTFRB. Because dahil man po nakasabi ba kayo, dahil man nakapalaman sa prangkisa, na pag nag-uran-uran, buda nag-suspend din ng klase, dahil na kumabalik. Di ba? So mga, ang mga nagtrabaho sa mall, bata paragalo ng katirindog, nag-uran-uran pa, patirindugong pa duman sa terminal, natural, nag-text, na kung pwede nga ma-rescue kami, tagarami na kami na-stranded. Hindi ruminabas sa mga fleet of vehicles. Pagyari. Ay, Jesus Mariuse. Pag-orona na lang tabi. Pirmi pong nangyayari yan, dahil masabutan kung ano po ang problema ninda. Tapos pag-aro ka may nag-rescue, madadagit ka mo. Di ba? Maging responsable. Diyan po, linaog ta po yan. Natural, igwa po ning may minsan may laya, minsan pano. Di ba? Arog talaga sa transportasyon. Pero ang importante, itong obligasyon ta na hinatod ta, balikan ta. Iuli ta sa indaning safe. Yo. Alright. Bueno, dagdagan ta po ang istorya. Magadugang partner, si Karen Ala pala, nasa linya na para sa dagdagang impormasyon. Karen, good morning. Go! Yes, Andy Mar, nakikihuro na ang mga residentes kan Binitayan, Kilikaw, asin sa mga katalait na lugar ka ini na sana mapuna na naman kan DPWH Region 5 ang proyektong patulay kan Binitayan to Kilikaw Bridge na sa Tigingan baga Andy Mar, dahil papitupunan. Ini kasunod kan so ipig-report niya doon na sa plenaryo kan sangkunian panlalawigan kan Albay, si Board Member Vince Balcazar, nagtaunin informasyon na nagaraputan na sa iyaan mga residentes duman, kuno ari na lamang planong puunan ini nga aloy-aloy ng daipan ng gadpig puunan itrabaho na bago po ta napatulay from Binitayan connecting to Kilikaw. Ngunyan, tamang-tama Andy Mar, may nakaulay tabi kitang duwang nag-ibahan na siksabing taga Kilikaw da asinda. Ngunyan, nagdamog pala so ipig-report ta na aga
certain Manoy Gregorio na abo na magpa-mention ka sa ingaran, takot na baka ngayay ere mo ako, Oo. nagpayag sa tuya NBR na labian paglaom nindang mga apektado digdi, na po na lamang ang patuloy na ini, kasusok sa iya. Aluyo na, anday mo naman. Roger NBR, 6 years data ini, sig-introduce, Pira 6 lanes. 6 years. 6 years ago. 6 years. Yes, NBR. 6 years na? Yes, NBR. Issue, nakakaagduman na tig-post Hmm. sa mga residentes na tig-research ta. Mhm. Ngunyan, susog di kay certain Manoy Gregorio, araw na niya kaining mauranon ang panahon, grabe man ang takot nila na sa pag-agi duman, di ngaya kami nakakampanti sa makaskas na agos kan tubig sa salog. Oo. Very delikadong, baka ngaya daogon kan tubig, until bridge na ini. Ano yan ang mga naka-standby dyan ng mga steel? Yan ang gagamiton? Gari iyo tabi Andimar, iyo man ang tigtudugodan ko, gari still structure tabi ini Andimar. Pagpupo ko, matagason siya. Aha. Posibleng iyo ini so gagamito na pang bagong patulay. Ay, Pero talagang anong sabi ka na, no? nakatiwang sana siya. Anong sabi ka? Hindi ka mo duman sa Municipal Engineering Office? Ano ang pwedeng maihiras tindang impormasyon manungod ka? Tapos siyempre, natural. Pag may patrabaho diyan, maka-coordinate sa inda. Iyan tabi Andimar, ang gusto ko man na i-coordinar. Pangani na mapulido sa ining istorya. Oho. Yan. Ngunyan, Sige. sabi pa, dagdag na isipon mi pa ngayon sa pag-aragi, kung halimbawa ang mga auto na kakasabay nindang agihan, paano ngaya kung di kaya nun kan parameters na steel bridge na ini, ang gabat kay ni, ito syempre pwede ngayon bumigay. Ngunyan, sa ina naman ngayon formal na agihan ni kaini, Iyo. matatandaan baga, na itig-reporta na kan nakaaging aldaw, maawat hagadanin kasimbaga ni Board Member Vince Baltasar and DPWH Region 5 sa paagi nin progress report. Ngani makuan kasimbagan sa ahensyang ini, kuno arin ang target completion kay ining binitayan to Kilikaw Bridge at rin itatrabaho ining formal. Yan, tabi NDMA, inspira digdi sa luwas, karan ala, DCDB News. Thank you very much, Karen. Yan, agyan na lang ang Municipal Engineering Office. Baka mayroon silang impormasyon manangod gayan. Tangani na may update naman ng mga kababayan ta na naglalaom na sana ngayon mahamana. Pero ano yun, Gara po naman pa ni, ni Governor Bichara yan na proyektong yan. Dahil pananggad na hahaman. DPWH na mapatrabaho na. May pundo na. Ang problema dahil pa po napupunan. Yan. Kung narin na po ang mapunan, narin ang target date para matapos, yan po tabi ang kaputan kanbanuan. Okay, duman po sa mga tagabangantabay po niya to, mga tugang, padagos po ang mga pag-uuran, kaya mag-ingat po kita tabi. Ha? Magpasiguro pirmi. So mga nagumortor, mag-raincoat. Pero I suggest na yung raincoat ninyo, wag yung nagkakalap-kalap. Lalo kung di kanidaan motor nito, baka kaunon yan for safety reasons lang. Pwede naman yung di pantalong ka saka di jacket ka lang. No? And then luway-luway na. Talagang hindi kabisahon ang pig-agihan. Aramon at tandaan kung arin ang mga lugar na pirming minalubog. Kaya kasubago, pag-agi ko dyan sa sa may rawis, yung junction pala, dati una ko na-resolvira na yan. Nasulat na naman garo. Yung palaong dyan kina, Sir Noel. Duman agad sa kanto, hanggang duman sa may Mariner, supay sa tubig, kabanga sa lane. No? Yung hindi mo ito kabisado, ba kung luminayap ka duman? Di ba? And then, kasubago, udig di sa may parte, mga tugang kang, Ramon Santos Street. Pagkatapos dyan mga tugang sa sa kabangaan kang Magallanes at saka pasiring na sa Oro site, surupay na naman talaga. So siguro talagang it's high time mga tugang na adalan kimaray. Kung i-review tang maray kung kumusta ang satuyang mga sewerage system, kaya pang akomodaron ang paing gustong tubig na minadalagan sa to. Tapirming nasupay. Garo rababawo na. Baka kay puwan ng kaluton. Idisilt. Di ba? Tanganing maiwasan po ini. Pero pirmi na sana. Na kapag talagang makusugang uran, tabata kita po bagay nasa below sea level kita, expected na po yan. Di ba?
Pero lalong nadudugangan kapag siyempre sa mga generibong kali, tamala, minaburok-budok baga, garo, pauna mo, iguana ning spring sa irarom, na nagbubulo sa tinampok, nagbulak-bugak. Ha? Ibig sabihin day kaya akomodaron mga tugang sa tubig na pigbagsak. Ayan. So, dapat garong adalan tamari, baka surulat na, di ba? Bako parantay, ang pagkakagibo, tangani pong maging ariglado. So, dapat dang adalan maray na dapat ang mga drinis na bakong barabara sana. Ayan. Hello kay Queen Yasa, maray na aga ngaya po. At talaga pong padagos pa ang shear line na namamatian po digdi sa Kabikulan, and then padagos pa po ang mga puguran na binabagsak. May mga areas na una mo bagyong tudo. Ha? And then may mga areas mo na ngayon lights na, tapos tadadan, yan na naman ang orang. Kaya pa siguro po tabi kita, so mga saturated ng maray, iyan po na mga uran, kan-uran ang mga daga. O pa siguro po kita tabi kada bis may mga bulod na mina landslide. On latest po yung dyan sa may Kapuntukan Hills. Kasubago. Kanakaaging aldaw dyan po sa Buraguis. So, pasiguro tabi kita pirmi. Ha? Magantabay kita pirmi kan mga pangyayari. Data po maiwasan yan, mga tugang yan, nasupig sabi ka mga siyentipiko, epekto, mga tugang kang climate change. Pagbabago kang krema, dahil po sa, sabi nga ni Kayan, padagos sa pag-init kang kinaban. Okay? De, mag-ingat po tabi. Tangani pong day magkagawa ng problema sa satuya pong mga palibot. Kung nasa dalisdis ng bundok, magpasiguro tayo ng tabi kita. Kung nasa delantera, kung lalimpigiling ito, maghali na. Marinap itong preemptive evacuation ang ipautob niya to. Okay? Paano? Larga na kita, mga tugang. Digdi po sa programa. I'll be back mamaya. 12 to 12:30 para po sa Bareta. Alas 12 pag-iriba ka po dyan si Jasmine Baloloy. Sa mga mga bilog na tropa, hindi po si Mardela. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa mga po, taon-taon sa naman after the news break, ang DTI program, Consumer at Negosyo. Tayo na, boss. Thank you. Bye-bye.